Nyob zoo, ntawm no kuv yog Yaj Kaub, a cas Yaj Kaub. Kuv poj niam Eb Oo wb zaj neej neeg wb muab rau Kab Lias niam Neej Vam hais. Ua tsaug rau Kab Lias niam Neej Vam koj hais wb zaj neej neeg no tawm. Koj yeej cover tau zoo lawm, ua tsaug ntau ntau. Tiam sis cov comment ntau tus hais tias tsis to taub thiab tsis make sense, thiab kev sib qhaib no yeej tsis vwj. Tiam sis kuv yog tus uas muab zaj neej neeg no rau niam Kab Lias hais, ua tsaug ntau rau nws thiab zoo siab rau nws. Kuv xav tuaj muab zaj neej neeg no kho kom rau cov tau hnov thiab tau mloog kom to taub zoo hais tias zaj neej neeg no mus li cas rau li cas, zoo li cas rau li cas. Ntawm no pib thaum lub hauv paus xyoo 1960, tag nrho ib tsoom Hmoob Xiav Khuam tawg rog koos le tuaj nyob rau lub xum Pha Khau, lub camp refugee Pha Khau, yog thawj lub ua ntej Looj Ceeb thiab Xam Thoos. Kuv txiv Vam Kaim Yaj thiab Txooj Cawv Lis ob tug zoo phooj ywg los sib ntsib rau Pha Khau. Kuv niam thiab kuv txiv muaj peb rau leej tub rau leej ntxhais. Txooj Cawv muaj ob tug ntxhais thiab ib tug tub me, ob tug ntxhais yau thiab ib tug tub me. Ob tug phooj ywg los sib ntsib, nkawd mus ua hauj lwm rau nram Cob Maum Hmoob lub tsev ua hauj lwm. Mas tib cov laus cov nais koo mus sib ntsib rau nram, mus ua hauj lwm rau nram Cob Maum Hmoob lub tsev ua hauj lwm. Kuv txiv thiaj coj kuv mus, nrog kuv txiv mus ua hauj lwm kom kuv paub kev cai ua hauj lwm uas laj kam. Thaum ntawd kuv nyob ib yam qib rau los tias paug hauv, nyob tom Phoo Xab Vam, kawm tom Phoo Xab Vam. Kuv yog ib tug me nyuam tub plaub hau dub thiab zoo nraug dawb, ntsej muag dawb zoo nraug heev, thiab kuv lub cwj pwm zoo heev, coj tus tus coj tog tog, sau ntawv zoo zoo thiab hais lus Nplog meej meej, sau tau lus Nplog zoo zoo. Kuv txiv thiaj coj kuv mus nrog kuv txiv ua hauj lwm nram Cob Maum Hmoob tsev ua hauj lwm. Tag cov Hmoob tuaj cov laus nrog kuv txiv thiab Cob Maum Hmoob lawv ua hauj lwm, lawv pom kuv ces lawv txhua leej txhua tus hais rau kuv txiv hais tias, peb yuav muab peb cov ntxhais rau koj tus tub, yuav koj tus tub ua peb ib tug vauv. Thaum ntawd kuv nyaj yuav muaj li 11 xyoo. Ces tas li ntawd los ces muaj ib hnub ces Txooj Cawv txawm taug kev tuaj tom peb tsev Hmoob Yaj, lub zos Hmoob Yaj na. Ces kuv niam mas yog tus txub cawv qab qab kawg, ces txawm tuaj muab ib fwj cawv los ces txawm ce ib khob rau nws ib khob rau kuv txiv. Ces txawm hais rau kuv txiv hais tias, khob cawv no kuv ce rau koj, kuv yuav muab kuv tus ntxhais hlob rau koj ib tug tub. Thaum ntawd mas tej zaum nws yuav caub coos rau kuv tiam sis nws tsis hais, nws tsuas hais tias yuav muab rau koj ib tug tub. Ces kuv txiv txais khob cawv, kuv txiv txawm hais rau nws hais tias, zoo siab, kuv cov tub coob coob li, ob hnub yog hais tias muaj ib tug tub kawm ntawv siab tsim txiaj, kuv mam tuaj hais koj tus ntxhais. Yog hais tias ob hnub kuv tsis muaj ib tug tub kawm ntawv tsim txiaj kawm ntawv siab thiab tsim txiaj. Kuv tsis yog tuaj hais koj tus ntxhais, koj txhob tu siab na. Tag li no xwb, kev sib tham li no mas iab oo tseem me kuv los tseem me thiab ces wb tsis paub dab tsi na. Tiam sis cov lus no mus thoob cov Hmoob Yaj paub thiab, mus thoob rau cov Hmoob Lis paub thiab, mus thoob rau cov ib zej tsoom, cov muam phauj cov dab tsi no los tej zaum lawv paub tas thiab lauj. Ces Pham Khaum tsis muaj tsev kawm ntawv rau kuv ces kuv txiv thiaj xa kuv tuaj mus rau Vees Cas. Kuv tuaj Vees Cas kuv kawm ntawv, tej zaum yuav yog ib tug me nyuam Hmoob los ob tug me nyuam Hmoob tuaj xeem tau xej tis fis kas Nplog nyob rau Vees Cas, kawm ntawv tiav nyob rau Vees Cas los mas. Ces kuv xeem mus rau tom Lis Xes, kuv xeem poob. Ces teb chaws nyuaj nyuaj thiab kuv txiv tsis muaj nyiaj txaus. Kuv txiv hais tias koj rov qab los tsev tso, teb chaws nyuaj nyuaj li. Los txog tsev ces kuv txiv kom kuv ua ib tug me nyuam nais khu qhia ntawv kom tau nyiaj tso, seb teb chaws zoo cas kuv txiv mam xa kuv rov qab mus kawm ntawv. Ces kuv los ua ib tug me nyuam nais khu, lawv hu cov nais khu pab xa npas na. Ces kuv ua tau ib xyoos ces tau nyiaj, tseg tau nyiaj, ces kuv yuav rov qab mus kawm ntawv xwb. Ces kuv txiv tias yog li ces kuv xa koj rov qab mus kawm ntawv. Ces kuv mus kawm ntawv ntiav na, kawm ntawv ntiav tas ces kuv thiaj li mus xeem tom Noov Ntoj, xeem tau xyoo peb nyob tom Noov Ntoj. Tiag tiag mas yuav tsum pib hais tias tom Noov Ntoj mas yuav tsum pib li no, xyoo ib, xyoo ob, xyoo peb, xyoo plaub. Tas ntawd mas lawv hu tias cov no yog phab neej nais khu na. Tshaj ntawd ces muaj xyoo tsib, xyoo rau, xyoo xya yog phab neej a cas. Ces kuv nco tau mas thaum kuv mus nyob tom Noov Ntoj, Lis Cawv no tau phub thees Xam Nwm, lawv hu tias phub thees Lis Cawv tuaj nyob Vees Cas. Ces kuv txiv txawm xa kuv tus kwv tuaj nrog phub thees Lis Cawv nyob rau nram Vees Cas. Ces kuv niaj hnub los xyuas kuv tus kwv, ces kuv tsis pom hais tias cov puas yuav muaj ntxhais me ntxhais loj los li cas nyob hauv lawv lub tsev, rau qhov lawv yog nom ces muaj cov me nyuam tub coob coob tuaj nrog lawv nyob. Ces kuv los ces kuv txawm tsis ua dab tsi, kuv tsuas nqa ib phau ntawv, kuv pheej twm ntawv rau rau siab kawm ntawv xwb ces twm ntawv thiab focus rau qhov kuv kawm ntawv thiab kuv pheej twm ntawv thiab ces kuv tsis ntsia tom ub tom no. Tiam sis thaum uas Iab Oo wb sib yuav tas mas nws mam paub hais tias nws twb pom kuv los lawm. Kuv mas tus niag khib oom, tsis tham tsis lus ua tsi, twm ntawv xwb. Nws twb paub kuv hais tias niag Kaub Vam Kaim thaum ntawd los lawm os. Ces tas li ntawd ces zoo li hais tias kuv tsis pom ib tug ntxhais loj dab tsi, los yog hais tias thaum ntawd poj dab pog tsis qhib kuv qhov muag kom pom Iab Oo. Kuv yeej tsis pom leej twg tsis paub leej twg. Ces tas li ntawd kuv txiv hu kuv tus kwv rov qab los rau Xam Thoos vim hais tias Xam Thoos muaj ib yam college. Ces xyoo 65 kuv tau diploma tau ua nais khu. Tiam sis kuv ho tau mus kawm ntxiv peb xyoos ntxiv yuav mus ua rau phab neej a cas. Ces kuv thiaj li focus rau qhov yuav mus ua ib tug a cas kawm kom tiav. Los txog rau xyoo peb, xyoo xya, kuv twb yog xeem tawm, tiam sis ua ib tug tub zoo heev, kawm ntawv zoo, coj tus zoo heev, tseg tsis tau txoj kev phooj ywg haus dej haus cawv noj phem noj zoo, noj ub noj no laj nyoos ib pub tsav puas tsav yam, haus dej haus npias haus ub haus no, ua rau kuv muaj ib tug mob. Xyoo xya ntawd kuv mob heev, kuv mob plab. Ces kuv los tsev kuv niam muab tshuaj zuaj los tsis zoo, mus xyuas doctor los tsis zoo. Ces tom Doob Ntoj muaj ib tug doctor kho peb cov me nyuam kawm ntawv nyob Doob Ntoj. Mas kuv clarify rau nej paub hais tias Doob Ntoj no mas yog ib phab niaj kev kawm ntawv, lab thab npas Nplog tsim los rau cov nais khu nkaus xwb, qhia rau cov nais khu, qhia rau cov tub ntxhais mus ua nais khu los mus ua a cas qhia ntawv, vim tias thaum ntawd lub teb chaws ntshaw nais khu thiab ntshaw cov los qhia ntawv rau lub teb chaws Nplog. Ces kuv tau tus mob ntawd, ces hmo ntawd twb tsaus ntuj lawm, yog li thaum 9 moos tag nrho kuv cov phooj ywg, cov kawm ntawv nyob hauv lus ntuj, lawv mus ua study time lawm, lawv mus tas, kuv ib leeg nyob hauv lub chaw pw, lub dorm na. Ces kuv lub plab mob heev, ces kuv thiaj li taug kev mus xyuas tus doctor tom zoov ntuj. Mus txog ib nrab ke xwb kuv ntog, kuv mus tsis tau, kuv nkag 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 mus txog tom doctor qhov chaw kho mob, ces muaj ib tug ntxhais, tus nurse, qhib qhov rooj muab kuv tuav rau hauv tsev, mus hu doctor los xyuas. Doctor los xyuas kuv tag, doctor paub kuv tus mob hais tias kuv yog mob hnyuv twm, doctor cia li muab kuv thauj tuaj mus rau Vees Cas. Yog mus ntawm Doob Dauj rau Vees Cas mas yog 20 nas this tsav loob fais thiaj mus txog tom Vees Cas. Ib nrab ke xwb ces kuv mob mob ces kuv zoo li kuv yuav tuag. Ces kuv nco ntsoov thov pog thov yawg, thov pog yawm txiv txoob fiv yeem li ub li no lauj. Rau qhov cov laus lawv qhia yus hais tias me tub, koj mus nyob ib leeg xwb ces thaum twg koj kho siab koj nyuaj siab thiab muaj tej yam los ua tsis zoo rau koj ces koj fiv yeem los koj thov pog thov yawg los pab koj ces tej zaum pab tau koj. Ib nrab ke tus doctor coj kuv tuaj mus Vees Cas, kuv thiaj li thov fiv yeem hais rau pog yawg hais tias pog yawg, yog hais tias kuv tuag na, mas thov neb los ua npau suav rau kuv niam, hais tias kuv hlub kuv niam heev. Hais rau kuv txiv hais tias tiam no kuv ua tsis tau li kuv txiv lub siab ntshaw. Kuv txiv ntshaw ib tug tub tau Nplog certificate, tau diploma Fab Kis, es tau baccalaureate Fab Kis, es tau mus Fab Kis teb. Kuv txiv ntshaw tus tub no. Kuv ua tsis tau li kuv txiv lub siab xav, yog kuv tuag lawm, kuv mam yug rov qab los ua ib tug tub ua kom tau li kuv txiv lub siab nyiam. Hais li ntawd tag xwb, lub loob fais tus doctor twb coj kuv mus txog tom hoo maum maj hau xo. Tag nrho cov nurse nyob hauv lub hoo maum maj hau xo coj kuv mus ntsuas kuv cov ntshav tag hais tias, koj mob hnyuv twm, mas koj cov hnyuv twm tam sim no liab ploog twb yuav tawg, koj neeg 20 hnav koj yuav tuag lauj. Ces doctor los mus tsev lawm, mas cia peb hu seb doctor puas tuaj. Ces kuv hnov zoo zoo, lawv hu rau doctor, doctor teb, lawv hais rau doctor tias, tus neeg no yuav tuag 20 nas this saum no, nws yog ib tug me nyuam kawm ntawv nyob tom Doob Dauj. Yog koj tsis tuaj tus neeg no yuav tuag. Ces tus doctor mam teb hais tias, kuv tuaj lawm na, nej tu khoom npaj phais plab kuv tuaj. Ces tus doctor tuaj twb tsis tau hnav lub tsho dawb, lawv cia li muab tshuaj xav rau kuv lub ib yam dej rau nab thaj les, kuv cia li ploj ntais lawm tsis paub dab tsi. Kuv tsim los mob mob plab thiab kuv nqhis nqhis dej, kuv txawm hais tias kuv puas tuag. Ces ib tug nurse seb kuv ntawd hais tias koj tsis tuag, koj phais plab hnyuv twm, ces koj tsis ua cas lawm lauj. Tas li ntawd ces kuv thiaj los xeem, ces xeem tau ua ib tug a cas professor, kev cai Nplog muab tis kuv ua a cas na, tsis yog khav rau nej sawv daws, tiam sis kev cai kawm ntawv ces lawv yeej tis hais tias cov 7 xyoo kawm tau 7 xyoo lawm, yog hu ua a cas, muaj ntxiv 2 xyoos ntxiv 9 xyoos los yog a cas tib si. Ces kuv thiaj tau lub npe a cas Yaj Kaub, ib tug a cas hluas hluas zoo zoo nraug. Ces thiaj li muab kuv xa ntawv los xa kuv los qhia ntawv rau Xam Thoo. Thaum ntawd teb chaws Nplog ib lub kheem no muaj ob lub college, ib lub college yog normal college, ib lub ces yog economic. Lub economic no mas yog lub qhia tub ntxhais mus ua nais khu xwb. Ces kuv thiaj raug los qhia ntawv rau lub economic qhia cov tub ntxhais mus ua nais khu. Los qhia ntawv, kuv niaj hnub mus qhia ntawv, kuv niam yog tus ua tshais ua hmo ua su tos kuv. Kuv mus qhia ntawv los ces kuv niam ua su tos kuv. Kuv niam ntxhua kuv cov khaub ncaws, ces ua ua ces kuv niam txawm hais tias, koj cov khaub ncaws koj hnav zoo zoo thiab, koj twb muaj ib txoj hauj lwm lawm. Kuv xav tau tus nyab los tu koj, kuv xav tau koj tus nyab. Tiam sis kuv hais rau kuv niam hais tias, kuv nyuam qhuav tiav xyoo 7 xwb, kuv yuav mus kom txog xyoo 9. Koj quaj quaj tsis muaj nyiaj, koj yuav kom kuv los khwv nyiaj rau koj tso, kuv mam rov qab mus kawm ntawv. Kuv yuav rov qab mus kawm ntawv dua, kuv khwv tau nyiaj rau koj, ua ib pob saving rau koj, kom koj zoo siab, kuv yuav rov qab mus kawm ntawv. Kuv niam hais tias tsis tau, koj yuav mus kawm ntawv los li cas los khwv ib pob nyiaj rau kuv thiab yuav tus nyab rau kuv tso. Wb ob niam tub sib tham txog txoj kev yuav nyab. Kuv hais rau kuv niam hais tias, hluas nkauj kuv muaj coob kawg na, ntxhais nom ntxhais tswv dab tsi kuv muaj coob, tiam sis tsis muaj ib tug kuv nyiam. Tus kuv nyiam ntawd nyob hauv kuv lub siab, daim duab nyob hauv kuv lub siab zoo nkauj heev. Mas kuv cov hluas nkauj ntawd coob heev, kuv tib tsis ua zoo nrog lawv tham. Yog ua hluas nkauj hluas nraug ua no tsuas yog sib paub xwb. Ces kuv niam hais tias, ua li cov nom tswv lawv muaj cov ntxhais koj puas nyiam, es koj txiv mus qhaib thiab mus zawj mus hais rau koj. Kuv teb kuv niam hais tias, niam, cov ntxhais nom no ua tsis tau koj tus nyab na. Lawv noj zoo hnav zoo, lawv nyob nroog loj xwb, thiab peb nyob txom txom nyem li no. Tus nyab ntawd yuav tsum ua pob dua ev tau dej ev tau kawm pab koj, mas kuv thiaj yuav tau rau koj. Ces kuv niam txawm hais tias, ua li yog koj tsis tau yuav poj niam rau kuv, ces ntshe kuv yuav tsis tau pom koj tus nyab. Ces kuv txawm wb tsis sib tham lawm. Muaj ib hnub ces kuv los ces kuv nco ntsoov, rau qhov kuv pom kuv cov phooj ywg qhia ntawv lawv muaj poj niam, los txog tsev lawv poj niam ua mov tos lawv, lawv niam sib hlub lawv niam sib tham li niam txiv. Es kuv lub neej twb tsis tau pib, twb tsis tau muaj ib tug poj niam, twb tsis tau muaj ib tug nyob ze kuv ua mov tu kuv los ntxhua khaub ncaws los ua ub ua no rau pab kuv. Kuv ntsoov ntsoov kuv los noj mov ces kuv niam txawm los zaum ntawm kuv ib sab txawm hais tias, me tub, nyuaj heev ces ib yam li cas los koj yuav kom tau tus nyab rau kuv xwb. Ces kuv txawm hais kuv niam tias, niam, kuv tus nyab ntawd kuv yuav los rau koj los yuav los rau kuv? Ces kuv niam teb rau kuv hais tias, yuav los rau kuv na, yuav los ua kuv ib tug phooj ywg, yuav los pab kuv tu cov yau, yuav los pab kuv ua hauj lwm, yuav los leg koj txiv wb lub neej. Tas tus nyab ntawd koj yuav los rau kuv. Ces kuv hais tias, ntshe yuav tsis muaj ib tug ua tau tus nyab li koj ntshaw. Kuv tsis paub ib tug nyab Hmoob zoo nkauj los yog tus nyab Hmoob kuv nyiam, tus ntxhais Hmoob kuv nyiam, tiam sis kuv paub ib tug ntxhais Nplog nyob nram Looj Ceeb. Nws zoo nkauj heev, rau qhov tias nws paub kuv kawm ntawv nyob tom Hnoov Ntuj ua ke, nws tawm tom Hnoov Ntuj los, nws los muag khoom nyob Looj Ceeb. Kuv paub tus ntxhais Nplog ntawd, ua li kuv yuav ib tug nyab Nplog rau koj puas tau? Kuv niam sawv tsees khiav lawm, qw ces teb suab tom tsev ua mov hais tias, ciaj tuag los kuv tsis yuav nyab Nplog, vim hais tias kuv tsis paub lus Nplog, thiab kuv tsis xav noj cov mov tsw tsw pam lej. hais li no rau kuv ces tag lawm, wb ob niam tub tsis sib tham lawm. Muaj ib hnub ces kuv los ces kuv txawm ntsoov ntsoov thiab ces kuv mus tom txaj, ces kuv txawm qhau cev pw rau qhov tias kev cai ua hauj lwm nyob peb teb chaws mas, nyob Nplog teb thaum ub mas koj mus qhia ntawv thaum 9 moos txog 12 moos koj los tsev los so los pw txog 2 moos 3 moos koj mam rov qab mus qhia ntawv dua ces kuv txawm los qhau cev pw tsaug zog. Ces kuv niam txawm los, los ces txawm hais tias koj nrhiav tsis tau tus koj nyiam, tsis muaj tus hluas nkauj rau koj yuav yuav tau, ua cas koj tsis mus xyuas koj txiv tus ntxhais Iab Oo, koj txiv tus phooj ywg tus ntxhais Iab Oo, koj txiv qhaib cia rau koj, tej zaum yog koj tus lawm. Koj mus xyuas yog koj nyiam ces koj txiv mus qhaib rau koj thiab mus hais rau koj. Ces kuv kuj tsis teb kuv niam, ces kuv txawm muab pam khwb kuv taub hau thiab kuv pob ntseg tsis xav hnov kuv niam nrog hais ntau ntau yam rau kuv lawm. Ces ua cas ib pliag kuv niam txawm rov qab los ces txawm tias, me tub, koj lam mus xyuas mas tej zaum yog tus koj nyiam thiab yog koj tus. Yog koj tsis mus hais ces koj txiv yuav raug lawv tom ub cem hais tias niag Vam Kaim tsis yog txiv neej yawg, yuav muab koj txiv lub npe thuam cav thoob ntiaj teb. Tsuas yog koj ib leeg thiaj pab tau koj txiv xwb. Ces koj lam mus xyuas mas no ces kuv sawv tsees kuv tias tiag los, yog lawv yuav thuam kuv txiv thiab lawv ua no mas, kuv hlub kuv txiv heev, kuv tsis pub leej twg hais pem rau kuv txiv na, mas kuv yuav pab kuv txiv, ces kuv mam mus xyuas. Ces tab tom kuv niam tij los ces nws txawm hnov li ntawd ces nws txawm tias, koj tij laug wb twb yuav mus noj peb caug ces Tais Iab thiab Muas Teeb nkawd yuav tuaj xaus tshoob es wb yuav mus ces wb mus noj rooj mov xaus tshoob ntawd wb yuav mus ces wb coj koj mus ces koj mus xauj seb koj nyiam ces koj tij laug cia li pe kiag qhaib rau koj mas no xwb. Ces tas li ntawd ces ua cas noj peb caug, kuv tij laug thiab niam tij peb thiaj tuaj mus Looj Ceeb. Ces yeej yog hais tias tuaj mus noj rooj tshoob, niam hluas Iab thiab Muas Teeb nkawd rooj tshoob. Ces yeej yog hais tias tuaj mus xyuas Iab Oo seb puas ntsib zoo li cas. Ces zaum hauv lub fais, kuv zaum ib sab ntawm kuv tij laug, kuv mam nug kuv tij laug tias, ua cas kev sib qhaib no muaj thaum twg los kuv txiv tsis qhia kuv paub? Kuv tij laug mam hais tias, muaj puag thaum ub lawm nyob Pham Khaum, xyov koj mus kawm ntawv los tsis paub lauj. Tiam sis Txooj Cawv thiab kuv txiv nkawd haus cawv ua ke, nkawd yog ob tug phooj ywg. Txooj Cawv tseem muab ib khob cawv rau kuv txiv hais tias, khob cawv no kuv ce rau koj, kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau koj ib tug tub. Ces kuv txiv lees, kuv txiv tias, kuv lees ob hnub yog kuv muaj ib tug tub kawm ntawv siab thiab tsim txiaj kuv mam tuaj hais koj tus ntxhais. Yog kuv tsis muaj ib tug tub kawm ntawv siab tsim txiaj kuv tsis tuaj hais koj tus ntxhais, koj txhob tu siab na. Kev hais li no tas li no xwb, kuv txiv tsis qhia koj paub los vim tias kuv txiv xav cia koj kawm ntawv kom tau li kuv txiv lub siab nyiam. Ib daim Lao certificate, ob daim diploma, peb daim npav, plaub koj mus Fab Kis teb mas kuv txiv thiaj zoo siab. Ces kuv hais rau kuv tij laug hais tias, ua cas thiaj yog kuv? Ces kuv tij laug hais tias, es koj twb ua tau li kuv txiv cog lus cia ne, koj twb kawm ntawv siab thiab koj twb tau hauj lwm zoo ua thiab, koj twb yog ib tug lub npe nom tus a cas ntawd na. Ces wb kwv tij tsis sib tham lawm. Ces tuaj txog Looj Ceeb ces wb coj wb niam tij coj mus rau nram yawm txiv lawv tos noj pluas mov. Wb ob kwv tij sib xeem khiav mus pem tab laj Looj Ceeb mus xyuas Iab Oo. Ces mus txog ces muaj ib tug poj niam muag khoom, yog Iab Oo lawv niam yau los tsis paub. Ces txawm hu wb tias, ob tug dab laug, neb nyiam yam twg no ces kuv pab neb yuav khoom os. Ces kuv tij laug txawm teb hais tias, wb tsis yuav khoom os, wb tuaj nrhiav plaub rau nej. Kuv tij laug thiab tus poj niam ntawd sib tham mas zoo li nkawd sib paub zoo heev. Ces tus poj niam ntawd txawm luag ib suab nrov nrov hais tias, nrhiav plaub rau peb, peb nim ntshai nej os. Tam sim no peb tus ntxhais twb loj loj lawm zoo li tus ploj qaib seev seev lawm. Nej tsis tuaj, peb yuav tsis tseg rau nej. Yog nej tuaj ces peb yuav muab rau nej. Ob, cas kuv mloog nkawd sib tham zoo li nkawd niam sib paub zoo ne, ua cas tej neeg no paub tas kuv tsis paub. Ces kuv tij laug txawm nug tias, ua li nej tus ntxhais loj luaj li cas puas zoo nkauj, wb xav pom. Ces tus poj niam txawm tias, o, peb tus ntxhais tsis nyob lawm, mus rau Veej Cas lawm. Ces wb ob kwv tij cia li ib ce tuag tas cia li zog tas nrho rau ntawd lawm. Twb tuaj deb deb tuaj xav pom tsis pom. Ces kuv tij laug, wb tseem yuav tig rov qab los rau nram niam tij Rooj Tshoob seb puas tau noj pluas mov. Wb ib nyuag tig rov qab, kuv tij laug txawm tig rov qab mas tus poj niam tias, ua li puas muaj ib daim duab rau wb coj mus seb. Ces tus poj niam txawm nkag rau hauv txaj mus nrhiav ub nrhiav no tsis pom. Ces ntawm qhov chaw ntawd ces muaj ib daim duab loj loj dai rau ntawd ces txawm muaj ib daim me me khuam lub kaum daim duab loj ces txawm tias, o, no ne, yog tus no mas, rho loo daim duab los rau wb seb. Ces wb ob kwv tij muab daim duab saib tas ces wb ob lub qhov muag hle hlo, ces huv wb ob lub siab ces wb xuas tias, hu, zoo nkauj kawg yog. Ces txawm hais tias wb nqa daim duab mus puas tau no ces neb nqa mus los mas. Ces kuv muab daim duab nqa los, nqa los ces los txog ntawm kuv tij laug kwv tij, nws muaj ib lub lab ze ntawm qhov chaw muag khoom ntawd ces nws muaj ib ca muag rau tus poj nplog hluas nkauj nplog kuv tham tham lawm na. Tus hluas nkauj nplog no mas yeej paub kuv tom hluas nkauj los lawm, ces los muag khoom, nws tawm los muag khoom, ces xaub kuv tij laug lub tsev ntawd muag khoom. Ces nws hais rau kuv tij laug hais tias, kuv xav tham ib tug Hmoob, tus Hmoob ntawd mas kawm ntawv siab, kuv xav yuav ib tug txiv Hmoob, koj nrhiav ib tug rau kuv no ces kuv niag tij laug txawm hais tias, u, kwv, kuv chav tsev tod, niag hluas nkauj nplog tod tias xav tham ib tug hluas nraug Hmoob kawm ntawv siab no, koj sim mus tham no ces kuv thiaj los nres ntawm kuv tij laug. Ces kuv twb tham tus hluas nkauj ua ntej los, ces kuv los nres ntawm kuv tij laug ces kuv los seb daim duab kom txaus seb zoo li cas, seb iab oo daim duab. Ces kuv hais kuv tij laug tias koj mus nram niam tij na, neb noj mov tas ces neb yuav los los tsis los ces hnub no kuv yuav rov qab mus tsev. Ces kuv los seb daim duab tas ces kuv txawm mus tom tus hluas nkauj nplog. Ces kuv nrog nws tham ces kuv mus zaum ze ze ntawm nws ib sab, wb yeej zaum sib ze. Ces kuv hnov nws cov pa tsw los tsw tsis qab tsis zoo haum kuv siab, nws cov nqaij los tib cov nqaij ntxhib ntxhib ces nws yeej zoo zoo nkauj kawg tham zoo kawg los tsis haum kuv, tiam sis mas qhov ua rau kuv tsis xav tham mas yog daim duab, kuv pheej seb daim duab nyob nrog hauv kuv xib teg iab oo daim duab. Ces peb seb daim duab thiab peb nrog nws tham. Txog thaum kawg ces kuv lo lus kuv yuav tham tias kuv twb tawm los qhia ntawv lawm, koj puas yuav kuv? Yog koj yuav kuv, kuv yuav koj. Kuv txawm yuav pib hais lo lus no. Ces zoo li daim duab nyob hauv kuv txhais tes pheej nti nti, ces kuv txawm xav tias, ua, ntshe daim duab no yuav qhia kuv tias koj twb tau ib tug, yog koj tseem mus hais li cas thiab ces koj tsis coj kuv mus tsev no na. Ces kuv cia li nqa daim duab ces kuv cia li caij taxi rov qab los rau Xam Thoos lawm. Los txog Xam Thoos ces kuv niam hais tias koj mus sai ua luaj koj puas ntsib? Ces kuv tias tsis ntsib os, tiam sis kuv nqa daim duab los rau qhov no. Kuv muab daim duab rau kuv niam saib tas, kuv niam tias, Yej, tus no zoo nkauj lawm tub, phim koj, koj puas nyiam? Ces kuv teb tias kuv nyiam. Lo lus nyiam no xwb ces ua rau kuv niam cia li khaws cia zoo zoo. Peb hnub tom qab kuv tus khoom yuav mus Moos Cab, yuav raws kuv cov me nyuam kawm ntawv, cov tub cov ntxhais qhia ntawv, kuv yuav coj lawv mus qhia ntawv tom Moos Cab. Ces kuv yuav raws lawv qab mus Moos Cab, ces kuv yuav mus ob thiv kuv mam los. Kuv mus Moos Cab tau ob thiv kuv txiv caij nyob hoom tuaj tos kuv rov qab los tsev, los txog tsev, kuv mus tom txaj kuv muab ib oo daim duab los seb dua tham, nrog nws tham tham. Tham li tham ib tug neeg hais tias kuv mus deb deb kuv nco nco koj, koj nyob hauv tsev ib leeg koj puas nco kuv? Ces kuv niam cia li los ces nws los hais tias, Me tub, koj mus lawm koj txiv twb mus qhaib iab oo rau koj lawm, twb mus teem caij peb yuav mus hais iab oo rau koj. Ces kuv sawv tsees cem kuv niam, neb ua dab tsi li no neb twb tsis qhia kuv paub. Xyov kuv puas nyiam thiab los kuv tsis nyiam. Neb ua no ne ib ntsis ib oo ntshai, kuv nyiam ib oo los ib oo ntshai, ib cia li khiav mus yuav txiv ne, es kuv puas tau ib oo mas kuv twb nyiam nyiam nws ne. Ces kuv niam tias, thov txim, koj txiv hais tias koj txiv hnov lo lus tias koj nyiam xwb no ces koj txiv cia li mus a. Ua li thaum twg peb mam mus hais. Yog phab oo hias tso, vim tias tam sim ib oo tseem kawm ntawv, ces phab oo hias tso peb mam mus nqis tsev hais. Ces qhov hmoov zoo rau kuv thiab rau kuv niam kuv txiv hais tias peb yuav mus hais ib oo tus nyab los rau kuv, ua rau peb sawv daws zoo siab. Yeej hais tias yuav tau tus nyab los lauj, tiam sis ib qho zoo siab rau peb, ib qho tsis zoo siab rau peb, yog thaum ntawd Nyab Laj tuaj tua Looj Ceeb tua Xam Thoom tawg tas. Ua ntej Nyab Laj yuav tuaj sawv daws yeej sib cog lus hais tias Nyab Laj yuav tuaj na, hnav ris tsho zoo zoo thiab tu ub tu no, khaws cia zoo zoo los ua ib pawg rau ntawm hauv plag, muaj li cas ces peb tsawv khoom nqa khiav xwb, hnav li cas ces khiav li ntawd, yuav tsum hnav phem phem, es txhob ua li ntawd, luag tuaj ces, Nyab Laj tuaj ces tua nrov pis pog ces khiav liab qab. Ces hmo ntawd kuv txawm hnav kuv lub ntsis, lub ntsis, kuv mas kuv nyiam hnav ntsis, tiam sis lub ntsis ntawd mas tos qhov quav, tos ob lub qhov quav tom pob tw thiab tos ob lub hauv caug lub ntsis ntawd. Ces kuv hnav lub ntsis ntawd pw, ces ua cas hmo ntawd hnav lub ntsis pw tu khoom, muab ntim thawv tib si coj los cia ntawm hauv plag pw ces ua cas nyuam qhuav sawv ntxov xwb, phom nrov plig plog plig plog tom ub tom no ces ua yog Nyab Laj tuaj lawm tiag lauj no ces ua yog sawv daws los sib txeeb nqa cov niag thawv muab tum ua ib pawg rau ntawm hauv plag cia. Kuv txiv nkawd thiab kuv niam nkawd nqa nkawd ob lub, kuv nqa kuv lub, ho kuv tij laug thiab niam tij nkawd muaj ib lub thiab nkawd tsis nqa nkawd lub niag, ces nkawd tsuas nqa tau nkawd tus me nyuam mos liab xwb. Ces ob yauj, kuv nqa kuv lub ces mus txog ib nrab kev, kuv lub niag hnyav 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 ces kuv mam seb na, ob, tsis yog kuv lub thawv, yog niam tij thiab tij laug nkawd lub niag thawv uas tag nrho nkawd cov khoom niam tais thiab yawm txiv tuaj muab nyob rau hauv mas hnyav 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 kuv. Kuv seb zog, cas kuv nqa lub thawv yuam kev lawm, kuv cov ntaub ntawv cov ua ub ua no nyob hauv kuv lub thawv, kuv cov ris tsho zoo nyob hauv kuv lub thawv tas, kuv hnav lub niag ntsis ntuag pob tw thiab ntuag hauv caug khiav rog. Kuv mas khaub hlab kawg nkaus, txom nyem kawg nkaus. Kuv yuav khiav rov qab los mus nrhiav kuv lub, nqa kuv lub thawv thiab kuv cov ntaub ntawv ua qhia ntawv los peb twb mus txog ib nrab Nyab Hoom twb tuaj tua Xam Thoom nrov pig vwg pig vwg pig vwg lawm ces Nyab Hoom yuav tso npoo rau kuv txiv wb lub tsev thiab yuav tso npoo rau kuv daim duab, ib oo daim duab ntshe yuav lwj tag ntshe kuv yuav tsis tau khuv xim daim duab hais tias kuv yuav coj mus nrhiav tus ib oo ntawd. Mas kuv khuv xim daim duab thiab kuv khuv xim kuv cov ris tsho thiab cov ub cov no. Peb mus nyob rau Moos Pheeb, kuv khaub khaub hlab ces tag nrho cov hluas nkauj hauv zos thiab cov paub kuv pom kuv mas lawv tias, ua cas yog koj, ua cas koj niam yuav khiav rog txom nyem tag npaum koj thiaj khiav khaub hlab tas. Twb tsis paub tias lub ris ntsis ntawd yog kuv lub favor na. Ob lub hauv caug ntuag tas, ob lub pob tw ntuag tas. Kuv tij laug pom, kuv yawm yij pom kuv ces thaum ntawd kuv yawm yij thiab kuv tus muam tuaj xyuas peb nrog peb khiav rog ces kuv yawm yij tias dab laug, lub ris koj rhuav plhu lawm, kuv muab kuv cov ris tsho thab ham koj hnav. Kuv thiaj hnav kuv yawm yij cov ris tsho thab ham hnav. Ces peb hnub ces kuv tus director Economist Xam Thoom thiaj li regroup cov me nyuam kawm ntawv tas coj mus rau nram Vees Cas, coj mus nyob tom nroog ntuj. Nws tuaj raws kuv tom Moos Pheeb hais tias kuv twb coj cov me nyuam kawm ntawv thiab Economist mus nyob tom nroog tas lawm, kuv tuaj coj koj mus, tsis tau koj tsis muaj tus twg qhia ntawv no ces kuv thiaj tuaj Vees Cas nrog nws tuaj, wb tuaj txog tom Vaj Tais, nws txawm nug kuv tias koj puas muaj chaw nyob thiab chaw pw? Tiag tiag mas kuv yeej tsis muaj chaw nyob nram Vees Cas lawm na. Ces kuv yuav teb tias tsis muaj los txaj muag rau nws, kuv tias hnav ntiag cev ib nyuag cev ris tsho thab ham thiab ces kuv txawm hais rau nws tias kuv muaj. Ces nws txawm lawm. Ces kuv tawm los ntawm kev vaj tais ces kuv los zov tab sis kuv xav xav zaum no ces tsis muaj chaw nyob, Iab Oo puas yuav paub kuv thiab. Txooj Cawv mas kuv twb mus mus tom lawv lawm, mas xyov lawv nyob twg kuv puas nrhiav tau. Ho kuv twb nrog txiv plig lawv ua tsev rau nram Xim Mus tau lawm. Yog Yaj Txhim nyob nrad, kuv yuav mus nrog Yaj Txhim nyob nrad pw nrad, Yaj Txhim nrog txiv plig lawv nyob. Kuv xav xav xyov Yaj Txhim puas nyob lawm, twb ntev tau npaum no lawm, Yaj Txhim wb twb tsis sib noog moo lawm. Ces kuv cia li xav tias ntshai kuv yuav mus tom Noov Nrauj nrog kuv peb tug phooj ywg nyob tod, lawv tseem kawm ntawv tod thiab, kuv mus nrog lawv pw kom lawv nqa mov los rau kuv noj. Ces kuv thiaj li ntiav lub thaj xim coj kuv mus rau tom Noov Nrauj, rov qab mus nrog kuv cov phooj ywg kawm ntawv. Kuv cov phooj ywg ntawd yog Khwb, Neeb thiab Pov Ntsuab Tooj. Ces lawv thiaj li muab ris tsho tshiab rau kuv hnav, ces lawv thiaj li nqa mov los kuv noj rau tom nrov tuas, tom chaw pw. Ces lawv txawm los zaum nug kuv hais tias, hnov koj muaj tus hluas nkauj qhaib rau Txooj Cawv tus ntxhais no puas muaj tiag? Kuv tias muaj. Koj coj peb mus xyuas seb zoo li cas. Kuv tias no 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 no, kuv tsis coj nej, nej qhia kuv seb lawv nyob qhov twg xwb. Ces thaum ntawd ces Khwb muab nws lub mus tos rau kuv caij mus txiav ris tsho tshiab hnav. Ces kuv txiav tau ris tsho tshiab hnav tas ces kuv thiaj li mus xauj kuv tus Iab Oo, tus hluas nkauj qhaib. Thaum uas kuv txiv tuaj mus yam qhaib thiab teem caij ntawd ces zoo li Iab Oo txiv twb paub hais tias yuav muab rau kuv, twb los hais rau Iab Oo paub hais tias Iab Oo yuav tau tuaj nyob tom Xam Thoos nrog kuv kaub vas kaim no los mas. Ces Iab Oo hnov cov lus no xwb ces Iab Oo kuj tsis ntshai thiab tsis zoo siab, tsis ua cas thiab, nws kuj zoo siab hais tias nws twb pom kuv lawm, zoo nraug nws nyiam. Tiam sis mas thaum ntawd nws yuav muaj li 14 xyoo, nws hluas hluas ces nws ntshai pom kuv ces nws niaj hnub ntsia seb kuv puas tuaj xwb. Ces kuv mas kuv yeej tsis paub txog Iab Oo yuav zoo li cas na, ces kuv thiaj li caij lub mus tos mus xyuas Iab Oo. Ntawm kev loj yuav mus nram lawv lub tsev ces ua qhov nyuag ntxhab nqis hav tsawv. Ces kuv muab lub mus tos tua pem no ces cia lub mus tos ntog mus nram lawv tsev. Mus txog nrad ces kuv nres, ua cas qhov rooj kaw tag, lub tsev loj heev. Muaj ob xab, ib sab saum toj ib xab hauv qab, hauv qab no mas muaj ib thaum cov tsev xaub thiab cov hoob xaub. Ces lub tsev ua, ib lub tsev ua mov ntev ntev raws li lub tsev, tiam sis mas muaj ib kab no yam cais lub tsev thiab lub tsev ua mov, qhov rooj kaw tas tib si. Ces kuv txawm tias tsis muaj neeg nyob lawm ces cia kuv mus nyob tom tog tsev xauj saum theem ob seb zoo cas. Ces kuv mus tom tog tsev kuv xauj na, o, ua cas pom kiag ib tug ntxhais loj li 14 xyoos, hnav ris tsho me nyuam kawm ntawv, ris tsho dawb tes luv tiab xiav, sia tsho dawb muab ntsaws rau daim tiab, sia txoj siv pav ruaj ruaj, tseem tab tom ntsia tim npoo ntuj ntsuab thiab ntsia saum ntuj xav, plaub hau ntev ntev npws loos, lub cev yuag soob xais zoo nkauj heev. O, yuav yog Iab Oo ntag lauj. Kuv xav li no, kuv yuav hu ib tsam nws ceeb, nws yuav khiav nkaum hauv txaj lawm. Ces ntawm theem saum toj nws nyob ntawd mas txawm ua ib txoj kev ncig txaj ntawd ces txawm ua lub npas ko nis na, ua lub npas ko nis ces txawm muaj cov nyob li laj kab txij dua no thaiv ces nws txawm mus tiag tes ntawd xav ntsia tim npoo ntuj, tsis paub tias nws yuav npau suav txog dab tsi. Tiam sis nyob tom no kuv ntsia ntsoov, o, zoo nkauj heev, lub cev yiag soob xais, yog kiag tus kuv ntshaw. Ces kuv txawm tias yog los yog Iab Oo lawm, yog kiag tus kuv nyiam. Tsis pom ntsej muag tiam sis pom tom qab xwb kuv twb nyiam lawm. Ces kuv txawm yuav hu ces ntshai ib tsam nws ceeb, tiam sis mas hauv kev sib qhaib mas hais tias cia phab hoo hias kawm ntawv, tso tseg kawm ntawv tso mam li mus hais. Ua cas kuv cia li nyob ntawd ntshe nws yuav ceeb kuv thiab nws yuav tsis paub kuv, nws cia li khiav khiav ces kuv tias kav liam cia kuv ntsia ntsia nws txaus ces zoo nkauj heev. Ces kuv thiaj xav kuv lub siab tias zoo nkauj li no kuv yuav sau ib zaj nkauj rau nws na. Zaj nkauj kuv sau ntawd tus title tias koj puas paub. Yog nej tau mus hauv YouTube, nej pom zaj nkauj tias koj puas paub no ces yog kuv sau rau kuv tus hluas nkauj Qhaib Iab Oos ntawd na. Kuv tias kuv yuav sau ib zaj nkauj rau nws, ob hnub kuv tsis tau nws, ces zaj nkauj no rau nws mloog mus tas nws tiam. Ces kuv txawm xav tias yog sau zaj nkauj ces kuv mus tsev tso, rov qab los tom nroov nrauj tso no ces kuv tsis hais dab tsi ces kuv cia li los lawm xwb os. Los txog tom nroov nrauj ces kuv cov phooj ywg los mloog kuv, qhia seb, qhia seb, qhia koj mus ntsib puas pom koj tus hluas nkauj zoo li cas. Kuv tias tsis ntsia. Ces tab tom thaum ntawd ces kuv tus director ces nqa ib tug yawm sij tuaj ces txawm tias, cas yog koj tus yawm sij no muab rau koj na, cov tsev professor nyob nrad mas koj tau tus yawm sij no, cov tsev nrad mas yog cov duplex, muaj ob chav nyob saum toj, ob chav nyob hauv qab, muaj chaw pw, muaj chaw pw, muaj chaw tos qhua, muaj chaw, muaj rooj tog, muaj fais fab, muaj ub no tib si, muab lub tus yawm sij no rau koj, koj mus nrhiav koj hoob nyob nram cov tsev professor nrad. Kuv tau tus yawm sij ces kuv hais rau cov phooj ywg tias ib ntsis nej tuaj nrhiav kuv nrad na. Ces kuv mus qhib, kuv mus nrhiav tau kuv hoob no nram cov tsev professor pw, cov Amelikas Fab Kis tuaj pw tib si na. Ces kuv mus nrhiav tau kuv chav ces ob chav hauv qab no ces kuv nyob ib chav, ob chav saum toj ces yog Amelikas thiab Fab Kis nyob. Ces kuv mus qhib tau ces yog ib chav tsev muaj qhov cub fais fab, muaj fais fab, muaj kiv cua, muaj rooj tog, rooj noj mov, muaj tub yees, muaj ub muaj no, puaj ib yam, ob lub txaj, ib lub txaj loj ib lub txaj me, muaj pam pua, muaj dej da tib si, muaj dej dab ntxuav muag ub no txhua nrho tib si. Kuv cia li zoo siab, kuv cia li zaum kiag ntawm lub niag sofa ces kuv cia li tsaug zog ntawd lawm ces kuv zoo siab heev. Tib pliag kuv cov phooj ywg los nrhiav tau kuv ces kuv hais rau kuv cov phooj ywg tias, zaum no kuv nyob ib leeg tau lub tsev no ces nej los nrog kuv nyob, nej los nrog ua mov rau kuv noj, rau qhov kuv tsis txawj ua mov noj li ne. Ces kuv twb tsis tau nrog kuv niam nyob noj kuv niam ib pluag mov li loj li no es tsuas yog thaum kuv los mus nyob Xam Thoos kuv niam ua mov kuv noj xwb, kuv twb tsis paub ua mov noj ces nej los ces nej los pab ua mov rau kuv noj. Ces tau tsev nyob ces kuv rov qab mus xyuas ib oo zaum ob. Zaum ob no mas kuv mus tias kuv mus kom ntsib kiag xwb, ntsib kiag mas tham kiag os. Kuv rov qab ua li qub dua txog pem kev los kuv tuaj muab tau, cia li muab tau ntog mus txog nrad, lub qhov rooj loj loj kem kab uas lub tsev ua mov thiab lub tsev loj qhib loj loj cia. Ces kuv txawm tias zaum no yog ntsib tiag kuv nkag mus rau hauv. Ua cas hnov ib lub radio nrov nrov ces kuv nkag mus hauv rau ces yog kuv tus npawg Hmoob Lauj pw ib nyuag chav me me nyob puab ntawm lub qhov rooj loj loj yuav mus hauv ib oo lawv tsev thiab yuav mus rau theem saum ub. Ces lub niag qhov rooj loj loj nws qhib daim niag qhov rooj dav dav qhib cia npog niag npawg nyob ib nyuag hoob me me tom ntej ces niag npawg ntawd txawm hais tias, paub kuv thiab wb sib paub ces nws txawm tias, puas yog koj tuaj xyuas koj tus hluas nkauj Qhaib? Ces kuv tias yog. Lawv niam qhuav los es tab tom nce rau saud lawm. Kuv los kuv tab tom los xauj nws ntag. Wb niam qhuav tham li ntawd xwb ua cas muaj ob tug sib caum, ob tug loj sib caum saum theem ob los nqis rau theem ib hauv no. Ces kuv cia li muab daim niag qhov rooj dav dav loj loj npog kuv ces sawv tom qab. Ces kuv ntsia ob tug los ces tus kwv thiab, nws tus kwv thiab ces yog ib oo, tib tug yuag zoo nkauj, dawb paug, ntsej muag, ob sab plhu liab ploog li ob lub paj ntoos tawg liab ploog zoo zoo nkauj tas zog, zoo li me me mus twb tsis tau tsaws, zoo nkauj heev, ntsej muag yiag ntev kheej zoo nkauj heev. Ntawm nws qab qhov muag sab xis no muaj ib lub tiam dub nciab zoo nkaus ib tug hluas nkauj khej, plaub hau ntev npws loo, tseem hnav ris tsho me nyuam kawm ntawv, tsho dawb tes luv thiab tiab xiav. Ces ob tug cia li los rau nkag rau hauv tsev ua mov, kuv ntsia ntsoov los zaum ntawd, ntsia ntsoov kuv pom nws luag, kuv pom nws tham, nws maj mam luag, maj mam luag li no maj mam tham. nws zoo zoo nkauj tas zog. Ces nkawd muab ib yam dab tsi los sib faib tas ces nkawd txawm los sawv kiag ntawm daim txiag dav dav kuv nkaum tom qab. Ces nkawd txawm los muab sib faib, muab sib faib tuav ces kuv hnov Iab Oo tham lo lus zoo nkauj tsawv tiam sis lo lus laus tsawv. Ces kuv ntsia ntsoov pom tag nrho Iab Oo ib puas tsav yam ntsej muag liab ploog, plhu liab ploog li ib lub paj ntoo niam qhuav tawg tsis tau muaj me muaj mus los ntsauv, dig ncauj liab ploog, plaub hau ntev npws loo. Kuv cia li txhav rau tom daim niag txiag, twb tsis xav txog hais tias kuv tawm plaws thuaj mus ntsib. Ces nkawd los ua li ntawd tas kuv pom tag nrho, ces kuv pom tag nrho zoo kuv lub siab kiag tias yog tus kuv xaiv, yog tus kuv nyiam lauj. Es yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tau nws thiab? Ua cas tib pliag xwb ces nkawd cia li sib xeem khiav rov qab rau puag saud tas lawm. Ob, ces kuv nres tib tug niag txhav qhi rau tom daim niag txiag qhov rooj. Ces kuv pom Iab Oo tag ib puas tsav yam kuv ntshaw. Kuv pom kiag Iab Oo, kuv twm tau Iab Oo lub meej mom thiab lub character tias nws yog ib tug ntxhais zoo li cas los yog tus kuv nyiam lawm. Ces kuv cia li ruam rau ntawd ces kuv cia li ua tsis tau ces plam. Zaum ntawd ces yog hais tias nkawd mloog zoo zoo ces nkawd yuav hnov kuv ua pa hlob pa yau los niag dais raug aub caum es kuv nyob tom daim txiag loj loj na, kuv ua pa hlob pa yau na, thiab kuv ua pa sov sov nkawd yeej hnov, tiam sis mas nkawd tsis phem ab tag seem rau kuv li, nkawd cia li sib txeem rov qab lawm. Ces zoo nkauj tiag tiag ces kuv pom ces kuv cia li zoo siab ces kuv cia li rov qab los tsev lawm las, los tom lub nroog lawm las. Ces zaum thib peb ces peb yuav xeem ntawd ces peb ob lub college Xam Thoos, peb xeem qhov chaw xeem ntawd yog mas nyob tom Nais Diaus. College Xam Thoos mas nyob theem saum toj Economy, kuv lub ces nyob hauv qab no, kuv yog tus thawj tua cov process ntawd tag nrho tib si, thiab kuv txib cov yau pab kuv. Ces kuv mam li, kuv cov phooj ywg mas, cov a cas Hmoob tom college Xam Thoos qhia kuv tias pom koj txiv coj koj tus hluas nkauj qhaib tuaj yuav xeem rau college Xam Thoos. Ces kuv tias peb mam pab kom nws tau xwb. Tiam sis lawv nug tias es tau es koj puas yuav los? Kuv tias kuv yuav mas, peb pab kom nws tau. Ces kuv tab tom tiam tua hais tias zaum no mas nws tuaj kuv yuav ntsib nws xwb xwb. Kuv yeej sawv tsees ntawd ntsia rau lub tiaj me nyuam kawm ntawv tuaj, tib pliag tuaj ua cas yawm txiv, nws txiv caij lub lub fais Volkswagen tuaj. Kuv ntsia ntsoov lub lub fais tuaj, tuaj nres hauv plawv tiaj, ces lub qhov rooj tom qab qhib hlo, ob txhais taw tawm plaws, Ib Oo sawv tawm plaws los, o, yog Ib Oo tiag los tuaj lauj, zaum no kuv yuav mus ntsib. Ces nws tuaj ces sab laug nrog puag ib tsuas ntawd zoo li ib yam maib npas thav xaum thiab paj kas tej ub no. Sab xis no ces nws zoo li nws tuav ib yam dab tsi rau sab xis ntawm no, ib teg niag xaum tsis xub. Ces tuaj ces yeej tsis ntsia tom ub tom no, tuaj khoov ntsia hauv av, yeej tsis ntsia tom ub tom no ces kuv cia li ncaj nraim mus sawv kiag ntawm nws xub ntiag. Kuv twb yuav hu nws, thiab kuv hais tias yog nws nrog kuv tham no ces kuv hais tias kuv yog koj tus hluas nraug qhaib tus ib tug phooj ywg. Kuv qhia koj hais tias koj tus hluas nraug qhaib ntawd yog kuv tus phooj ywg zoo zoo, nws zoo zoo kawg, nws ib tug zoo, nws zoo zoo nraug thiab nws nyiam nyiam koj. Kuv twb yuav hais li ntawd na, nws pom tig loo ntsa rau pom kuv ces nws cia li tso tes khiav. Ces nws luag ntxhi khiav lawm ces o, kuv yuav muab nws caum. Kuv ntshai cas cov niag me nyuam ntawd caum kuv wb qab ces hnub ntawd kuv plam nws dua thiab lauj. Ces zaum plaub kiag ces twb xeem tag, kuv twb yuav los tsev tiam sis kuv tseem muaj xa mab nas yav tuaj tag nrho cov professor tshiab tshiab thoob plaws teb chaws Nplog yuav tuaj xa mab nas yuav kho cov Hmoob modern thiab yuav kho ib puas tsav yam kev qhia ntawv. Ces kuv tsis tau mus, kuv tsis tau los pem kuv niam thiab kuv txiv ces kuv tseem nyob tom hluas ntuj. Ces kuv txawm los ces kuv txawm los sau kuv phau, kuv zaj nkauj tau tas lawm. Ces kuv cov phooj ywg txawm los ces los muab kuv zaj nkauj twm tas, zaj nkauj mas hais tias koj puas paub. Nyob hauv YouTube, nej hauv YouTube zaj nkauj hais tias koj puas paub no ces yog kuv zaj kuv sau rau kuv tus hluas nkauj qhaib. Ces kuv sau tau kuv zaj nkauj tas, kuv cov phooj ywg los twm tas ces lawv twm tas ces lawv hais tias koj mus xyuas koj tus hluas nkauj koj puas ntsib. Ces kuv tias ntsib thiab los mas tsis tau tham. Txhob li koj, peb cia li mus zij xwb mas yawg. Lawv qaws npab tib si mas lawv tias qhov tas npaum no peb mus zij peb muab kwv los tsev xwb, ua kev cai Hmoob koj thiaj tau xwb, tsis li ces ib ntsis nws mus yuav lwm tus koj tsis tau yawg. Kuv tias no kuv tsis pub nej ua li nej, txoj kev cai no kuv tsis nyiam, kev cai zij poj niam kuv tsis nyiam. Kuv cia li mus hais zoo zoo, yog nws yuav kuv ces kuv yuav, nws tsis yuav kuv los kuv tsis tu siab. Kuv hais no rau lawv ces lawv tias hais li koj ces peb mus tsev lawm, phav mus hias ces peb mus tsev lawm. Ces lawv los tsev tas lawm ces, o, kho kuv siab heev lawm ces kuv txawm, hnub ntawd yog lub Saturday, ces tab tom tshav kub kub nraum zoov ces kho siab heev lawm ces kuv txawm xav tias sim rov qab mus xyuas ua ib zaug seb puas tau ntsib, seb nws puas khiav dua. Yuav nrog nws tham zoo zoo hais tias twb yog txog phav mus hias lawm, tsev kawm ntawv twb yuav tas, peb twb yuav tuaj hais koj lawm no. Cas kuv xav xav tag ces kuv txawm tias niag qus qus li ntawd ces pom kuv khiav xwb ces xyov kuv puas mus. Ces kuv txawm tawm nraum zoov ces kuv txawm khwb lub mus taus tso rau kuv ces kuv muab lub mus taus caij, kuv txawm xav hais tias yog tsis pom iab oo ntshe yog tsis tsaus ntuj, rau qhov tias kuv nyiam nws lawm, kuv twb pom nws tag ib puas tsav yam kuv nyiam lawm. Ces kuv thiaj hais tias yog li ces mus xyuas iab oo. Caij lub fais, caij mus taus rov qab los ces lub mus taus kuv tsis tua pem kev loj lawm, kuv caij nrov ntwg los nyem nrov pij plej pij plej nram lawv tsev ntag, rau qhov nws twb pom kuv thaum tuaj xeem ntawd lawm ces kuv yuav ua kom nws paub no ces, o, ua cas mus txog hauv tsis muaj leej twg li lawm. Niag npawg Hmoob Lauj tseem nyob ntawd, niag npawg Lauj tias koj tuaj xyuas koj tus hluas nkauj los? Lawv mus qhov twg tas lawm? Lawv mus tom tsib caug ob tas lawm, lawv mus xyov mus cog qoob cog loo los cas lawv mus 52. Chim kuv lawm, kuv xav mus caij lub niag mus taus tsoo hav liaj nrad kom mus nyam av tuag nrad los kav liam li, rau qhov tias hnub ntawd twb los kom ntsib iab oo los tseem tsis tau ntsib, kom ntsib iab oo niam thiab txiv los tsis ntsib leej twg li ces kuv txawm noog niag npawg tias 52 nyob qhov twg? Kuv tsis tau mus thiab lauj, tiam sis 52 mas hais tias txoj kev mus pem Vaj Vias mus Phoo Hoo xwb. Ces txoj kev no kuv paub lawm ces kuv cia li nce hla mus taus ces caij mus taus quaj nrov li hla vees cam ti nkaus rau puag tom Vaj Tais ces taug loo txoj kev mus Phoo Hoo xwb. Tsis paub hais tias li cas, tsuas paub hais tias ntawm kuv lub mus taus ntawd kuv ntsia tus naj npawb yog tias mus tau 52 mais ces yog lawm no xwb ces kuv cia li xav hais tias yus hlub ib tug hluas nkauj lawm, txawm mus deb mus ze los yuav rov qab mus nrhiav kom tau, mus ntag mus tham kom tau, txawm dej thaiv roob loj thaiv los yuav mus kom tau, mus kom txog xwb no ces caij lub mus taus mus ces mus mus zos Nplog li ub li no, kev pluas tshauv ncho log, muaj ob sab ntug, muaj hav zoov, muaj ub muaj no, mus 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 ces ntsia lub mus taus lub khem twb 52 mais lawm ces kuv tias ua yuav txog lawm, puas tseem maj mam. Txoj kev hla kiag ib lub zos Nplog nqis hav kiag ntab plaws sab tid, ua yuav ua cas twb yog Hmoob nyob ntawd mas lus Hmoob mas niam sib nthe nrov qaib npua quaj cuag cas. Ces Txooj Cawv lub lub fais, Iab Oo txiv lub lub fais Volkswagen twb nres ntawm ib sab kev ntawd ces kuv thiaj li muab kuv lub mus taus mus nres tom qab. Ces kuv ntsia rau rab sis no na, pab tab tom lawv tseem ib leeg nqa ib tsuag kab tsib yuav mus cog kab tsib ces kuv raws qab mus. Kuv raws qab mus ces Iab Oo pom, niam thiab txiv pom kuv tuaj ces hu kuv hais tias tuaj los, tuaj tuaj, tuaj. Ib oob pom kuv ces ib oob cia li tso tsuag niag kab tsib pov tseg ces tso loo tes khiav rau nram kwj ha ntab plaws sab niag hav zoov nti ploj lawm. Ces nws niam cem ib oob niag rhuav plhu. Ces kuv xav tias, ces kuv caum qab mus seb mus tim hav zoov wb mus sib tham tim hav zoov seb zoo li cas. Los txaj muag rau nws niam thiab nws txiv ces kuv cia li tig loo rov qab los xyuas cov Hmoob tsib caug ob tag. Ces kuv tias, yog ua cas kuv thiaj li nrhiav tau mov noj nyob deb deb tom no ces twb tsis paub leej twg thiab ces kuv rov qab los Vees Cas, los Vees Cas ces kuv thiaj xa xov rau kuv txiv lawv, rau kuv txiv lawv ces kuv txiv thiaj li kom kuv txiv nrhiav mej koob tuaj peb nqis tsev hais, rau qhov tias kuv pom ib ua li no lawm, xyov yog ib oo puas yuav kuv los tsis yuav ces tuaj ua tsuag tsuag kom tas ces kuv muaj ntau option kuv yuav mus tom ntej, vim tias thaum ntawd kuv ntshaw ib tug poj niam lawm no na. Ces kuv txiv thiaj coj mej koob tuaj, tuaj ces peb thiaj li mus hais. Hais ces yeej noog ib oo, cov niam hlob niam ntxawm noog ib oo tas ib oo tsis teb, ib oo luag luag xwb, tiam sis hauv ib oo lub siab yeej paub kuv lawm hais tias niag Kaub Vam Kaim twb tuaj puag thaum uas nws tuaj xyuas nws tus kwv lawm, nws twb pom, nws twb nyiam nyiam lawm, nws twb ntsia ntsoov seb yuav tuaj thaum twg, tuaj ntshai yuav khiav xwb los tsis paub. Ces peb muab tshoob rau peb ces peb tu npua noj ces yawm txiv kom ib tug yau ua ib oo los rau mov noj ces ib oo nqis saud los ces los tab tom ntawm nte ntawm theem ntawd pom kuv ces luag nyob rau kuv thiab ntsia ntsoov kuv thiab ces kuv cia li nyiam kiag tam sim ntawd thiab lauj. Ces nws los ua hauj lwm tom ub tom no, kuv twb tsis xav txog hais tias kuv yuav mus pab nws ua hauj lwm rau mov li ub li no los ua ub ua no. Ntxuav tais diav los kuv twb tsis xav tias yuav mus pab nws ntxuav tais diav los yog noj mov twb tsis pab ces mus coj nws los noj kuv pluas mov ua tshoob txais nyab. Ces noj mov tas ces yawm txiv cia li los hais tias, ntxhais muab rau nej lawm, tshoob muab rau nej lawm es cia ntxhais kawm ntawv tiav tso mas muab rau nej. Ces kuv ob niag mej koob cia li coj peb los ces thaum ntawd kuv tij laug thiab niam tij nyob tom na hab diam ces kuv txiv tuaj so tod tos peb ces peb los txog ces kuv txiv nug mej koob tias nej los cas tsis tau nyab na. Niam txiv hais tias nyab muab rau peb lawm, tshoob muab rau peb lawm, cia kom kawm ntawv tas tso mam li mus coj nyab los. Ua no tsis tau rau kuv lauj, kuv txiv nthe ob niag mej koob. Ob niag mej koob cia li tsis paub yuav hais li cas rau kuv txiv ces kuv txiv tias cia kuv mam mus hais. Thaum ntawd kuv npau taws rau kuv txiv thiab kuv tsem kuv txiv los kuv twb hais tias kuv tsis txhob qhaib no, qhaib koj seb zoo no ces kuv poob ntsej muag lawm, kuv yuav mus tsev no ces kuv cia caij mus tau rov qab los tom nroog Nrauj lawm. Ces los tom nroog Nrauj ces kho kho siab ces tos yuav mus xa ma nas xwb. Ces hnub ntawd twb yog hnub uas Sunday, tag kis twb yog Monday kuv yuav mus xa ma nas. Ces hmo ntawd kuv nyob ib hmos zaj nkauj kuv twb sau tau cia tau tag lawm. Ces kuv xav tias yuav cia ib oo kawm ntawv tiav no ces kuv khwv nyiaj rau kuv niam, tau nyiaj rau kuv niam tag, kuv rov qab tuaj ob xyoos ntxiv kom tas kuv kev kawm ntawv nyob Nplog teb tau ib tug a cas xab ej los mus. Ces kuv txawm nyob ib hmos ces kuv mus pw tsaug zog sawv ntxov los ces kuv txawm mus noj tshais me ntsis tom tab laj, cov lab nyob ua mov noj nyob ze tsev kawm ntawv, nyob ncig tsev kawm ntawv ces kuv mus noj mov tas rov qab los ces twb yuav tsaus ntuj zoo li thaum 6 moo los 7 moo ntawd lawm. Ces khob khob kuv lub qhov rooj, ces kuv txawm tias, Ua, kuv cov niag phooj ywg mus tsev, niag qhuav mus tsev xwb rov qab tuaj los cas ne no ces kuv mus qhib qhov rooj ua cas yog ib oo txiv. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Koj tu ob cev ris tsho thiab txhuam hniav thiab tshuaj txhuam hniav, koj nrog kuv mus nram Vees Cas. Ces kuv txawm xav tias, Nws ntshai nws tuaj coj kuv mus ua si, koj tsis paub. Ces kuv txawm tu khoom tas ces nws txawm tias, Kuv nyob nraum nrob fais tos koj. Kuv tu khoom tas ces kuv mus nraum nrob fais. Ces ib oo niam los nyob hauv thiab. Nws txawm mus nyob qhib qhov rooj rau kuv zaum tom qab ces nws txawm, tsis hais dab tsi, nkawd tsis hais dab tsi rau kuv li. Tam sim ntawd ces kuv txawm xav, Hu, tsis yog Iab Oo noj tshuaj tuag as, los yog Iab Oo khiav lawm, ntshai yuav kuv khiav lawm, los yog Iab Oo nyiag kev mus yuav txiv lawm. Yog li no nkawd thiaj tuaj coj kuv mus seb kuv puas yuav los tsis yuav, cas kuv tsis coj Iab Oo los tsev. Ces mus zaum tom qab kuv ntshai ntshai ntshai, kuv tawm fws tag, kuv niam fiv yeem pab yawg lauj, thov lauj, nej pab kuv lauj, kuv txaus plaub lawm ces nej pab kuv, nej tsis txhob, ntshai kuv los yog coj kuv mus tua xwb lauj, ntshai Iab Oo tuag lawm los yog Iab Oo mus yuav txiv los yog Iab Oo khiav mus nrhiav tsis tau lawm, coj kuv mus noog seb ua li cas kuv thiaj li tsis coj Iab Oo los tsev, Iab Oo chim heev lawm los cas no ces kuv tshee ua npaws tas rau tom qab loob fais ces nkawd tsav loob fais los ces maj mam tsav, tsis tso ceev thiab os. Ces kuv xav tau, yog Iab Oo tuag thiab Iab Oo ua li cas no, nkawd tuaj pom kuv ntawd nkawd yuav tsum muab kuv cem xwb, tig koj no, koj ua no no Iab Oo tuag tuag lawm mas wb coj koj mus rau txim, coj koj mus kaw no, ntshe nkawd cem kuv heev as. Kuv txawm xav, yog hais tias muaj li ntawd tiag no nkawd cem kuv, nkawd tsis cem li, nkawd tsis hais li, tsav loob fais maj mam los. Ces zoo li nkawd ntshai ib tsam kuv tsis kam nrog nkawd los. Ces kuv yuav hais nkawd tias, Stop the car, stop! Kuv tsis nrog nej mus. Nkawd ntshai kuv ua li no ces, cas nkawd coj kuv los txog pem Phoo Khees, yog nej cov sawv daws mus txog Vees Cas, nej paub tias Phoo Khees, lub khaib thab has Phoo Khees nyob qhov twg, tom Nooj Daub los rau Phoo Khees. Los txog Phoo Khees xwb ces yawm txiv cia li hais rau kuv, Txooj Cawv cia li hais rau kuv tias, Wb coj koj los rau Iab Oo. Ha, kuv haj yam ceeb, kuv haj yam ntshai thiab lauj. Ua cas tsis hais thaum ntxov ntxov nyob tom Nooj Daub hais tias koj los mus rau Iab Oo no, yog kuv taug ko taw kuv sib xeem nrog neb caij lub fais twv neb los mus no, cas txog qhov no mam hais. Ces kuv twb hais tias nres lub fais kuv yuav muab neb khawm muab neb nwj ib leeg ib phav zaus tso, yog tias coj kuv los rau Iab Oo. Ces peb los txog tom tsev ces tus niam yau cia li npaj tus niag qaib cia li muab kuv lwm qaib tas ces coj kuv mus saum theem ob ces saum theem ob tim lub niag kaum tsev, lub niag chaw txais qhua tim kaum tsev, lawv twb muab ntaub thaiv zoo zoo tim kaum tsev, muab lub niag txaj txawb rau ntawd ces coj kuv mus ces cia li qhib kiag daim niag ntaub tias, Hmo no Iab Oo neb pw qhov no na no xwb. Ua, kuv haj yam ceeb os, kuv ceeb kuv ntshai. Ho, kuv tias, tiam no ces kuv thiaj tawv npaum, kuv thiaj tawv heev os, ces yog tau ib tug vauv no tawv heev ces kuv cia li muab kuv lub thawv ib rau tim phab ntsa ces kuv zaum ntawm tus npoo txaj ces thaum ntawd twb tsaus ntuj lawm os. Tsaus ntuj lawm ces cov neeg uas nyob cov chav me me hauv qab lawj na coob coob tham cuag cas. Sawv daws nyob ntsiag to, Iab Oo niam thiab txiv thiab cov yau los ntsiag to yeej tsis hais lus li. Kuv xav tias ntshai lawv ntshai ib tsam kuv khiav es lawv tsis txhob qw es ib yam cia hmo ntawd rau kuv ib yam so es txhob ntshai lawv. Tsis muaj tus twg hais dab tsi, tsis muaj tus twg yuam Iab Oo hais tias hmo no koj cia li mus nrog niag ntawd pw los tsis muaj li na. Ces twb tsis muaj tus los noog kuv tias koj puas tshaib plab, koj puas tus nqhis dej thiab. Hnub ntawd kuv twb zoo tshaib ib hnub thiab nqhis dej ib hnub. Tsis muaj tus twg los hais kuv li. Ces sawv daws muab chaw pw tas ces ntsiag tas. Ces kuv xav tias kuv yuav khiav. Ho, thiab hais txog tias hmo no Iab Oo neb pw qhov no no ces kuv ntshai. Kuv tias kuv twb tsis npaj nrog Iab Oo pw no. Thov lauj, kuv thov pog thiab yawg, thov tas zog hais tias thov kom txhob tau nrog Iab Oo pw hmo no xwb, kuv tsis tau ready. Ces ua cas lub teeb ntawm qhov chaw txais qhua, hoob txais qhua ntawd tuag nthi xwb, daim ntaub npog uas chav txaj pw ntawd cia li qhib hlo, ua cas yog Iab Oo los lawm tiag. Los ces cia li luag nyab rau kuv ces hla ntawm kuv ib sab ntawd mus pw tus niag zaub nyoos rau tim phab ntsa tsev qhov muag ntxais du doom li tus niag dais mag aub caum es ntshai ntshai es los pw ntawm kuv ib sab tim phab ntsa. Ob, kuv haj yam ntshai kuv yuav khiav los cas lauj. Zaum no nws los pom ob zaug es nws khiav khiav kuv es kuv yuav ua cas? Yog kuv ib nyuag kov nws ntshe nws yuav sawv khiav, Hmoob yuav caum kuv ntaus, caum kuv yog tub sab los yog no. Yog kuv ua li cas rau nws, nws yuav sawv khiav thiab. Yog nws sawv khiav kuv sawv khiav thiab, kuv yuav sawv khiav mus qhov twg rau ces nyob siab siab kuv yuav dhia, ntshe kuv yuav los ceg thiab. Ces kuv txawm xav xav tas ces kuv txawm qhau cev pw. Qhau cev pw ces kuv txawm tig ua ntsais ntsia nws, mas nws ob niag qhov muag ntsais duj doom, ntsais duj doom tsis hais dab tsi li. Ces kuv txawm xav tias npaj yav tas nws niam qus tag npaum, ua cas zaum no nws ho zoo li niag dais os, raug aub caum es ntshai ntshai es los pw ntawm kuv ib sab cas nws yog seej ua luaj ne. Ces nws txawm muab ob txhais niag tes xyab, xyab niag lauj xyab los tau tom kuv, xyab niag sim xyab mus ib tis phab ntsa. Ces kuv txawm xav tas ces kuv txawm muab kuv sab tes lauj mus khawm nws sab tes xis, sab tes lauj thiab, mus nyob li tias mus make contact mus tham no, seb nws puas sawv khiav los yog nws puas ntshai kuv nws puas sawv khiav. Ua cas kuv mus tua plhws plhws nws txhais tes tas, kuv muab kuv cov ntiv tes qhaib nws cov sib khawm tas nws tsis khiav li, nws nyob twj ywm. Ob, hmo ntawd ces kuv yuav ua li cas rau nws los kuv ntshai ntshai ib tsam nws khiav thiab ib tsam cov Hmoob ntawd muab kuv caum ces Hmoob coob coob thiab ces Hmoob caum ces Hmoob yuav taw ntes tias koj niag tub sab los yog koj los ob tsis hauv peb tsev, koj los nrog peb tus ntxhais pw tas koj tseem yuav khiav thiab mas yuav muab koj ntes kaw. Ces kuv ntshai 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 kuv thov thov pog yawg mas fiv yeem tas zog. Ces hmo ntawd ces tsaus tsaus ntuj wb pw ncaj lub niag qhov rais loj loj ces ob qaim qaim hli, lub niag hli niam dawb paug tuaj tib nkaus hauv wb ntsia ntsoov wb pw ob txhais niag tes sib tuav sib tham. Tsis muaj leej twg tsis muaj dab tsi, tsuas muaj lub hli ua tus paub tus pom wb kev sib cuag hmo ntawd hais tias zoo siab rau neb es neb los ua niam txiv, es lub hli kuv yog lub hli kuv yuav txhawb nqa neb es kuv yuav blessing neb kom hmo no neb tau ua niam txiv mus tas tiam neej. Lub hli ntsia yog hais li ntawd kuv xav kuv lub siab, lub hli yog hais tias yog lauj, qhov no kuv muab los rau neb es kuv muab blessing rau neb kom neb cia li ua niam txiv sib hlub mus kom tas tiam. Mas lub hli ci dawb paug rau wb hmo ntawd zoo li ob tug niam txiv sib sib hlub ntev ntev los lawm. Ces kuv txawm tsis ua li cas li, kuv cia li nyob nyob ces wb cia li tsaug zog. Tiam sis ua ntej yuav tsaug zog mas kuv tuav rawv nws txhais tes thiab kuv hais rau nws, wb ob txhais tes sib tham, kuv hais rau nws hais tias hauv kuv lub siab ces kuv hais rau kuv cov hluas nkauj, kuv tham cov laus cov hluas cov tshiab cov qub, kuv yeej hais rau kuv cov qub hluas nkauj tias rau nej cov hluas nkauj kuv nrog nej tham, nej tsis txhob niam ua ntsej muag dub txig feej da tsis kam nrog kuv tham. Tam sim no kuv tau ib tug zoo nkauj tshaj nej lawm, kuv yuav tsis rov qab los cuam tshuam yuav los tham nej yuav los ntsib nej ntxiv lawm. Tus no yog tus uas pog yawm txiv Txoob thiab ntuj muab los rau kuv. Kuv yuav tsis rov qab los nrhiav nej nrog nej tham na cov hluas nkauj tshiab hluas nkauj qub zoo nkauj pes tsawg los tus no zoo nkauj tshaj nej lawm, kuv yuav nrog tus no ua neej mus li. Tas ntawd kuv hais rau kuv cov phooj ywg txiv neej tias cov phooj ywg, peb niam ua phooj ywg zoo zoo, sib ntaus sib plhws sib hlub, haus dej haus cawv, niam ua lom zem ua ke. Txij hnub no mus lawm, kuv tau ib tug ua kuv tus phooj ywg ua kuv tus khub lawm. Kuv yuav tsis los cuam tshuam nrog nej los ua ub ua no nrog nej haus dej haus cawv los nrog nej lib phaib los nrog nej noj haus li ub no lawm cov phooj ywg. Peb kev sib hlub thiab sib nco ces muab cia hauv siab xwb. Txij hnub no mus kuv muab nej tso tseg li no na. Kuv tsis los cuam tshuam nej, kuv tsis los nrog nej ua phooj ywg, tsis los nej haus dej haus cawv, tsis los nrog nej mus tham hluas nkauj, tsis los nej mus deev ub deev no li lawm. Kuv hais rau cov phooj ywg li ntawd tas, ces lub hli tab tom ci nplas rau wb, los lub hli yeej zoo siab tias koj ua tau li koj lub siab nyiam lawm. Ces kuv ho xav kuv lub siab tias, o, tus no ntshe yog pog yawg Txwv Txoob los huab tais ntuj muab los pub rau kuv as, ua cas thaum chiv thawj nws niam qus qus khiav khiav kuv, ua cas nws cia li los pw ze ze kuv, kov li cas los nws tsis nti tsis ua cas lawm. O, ntshe yog ib tug angel as, neeg yuav ua tsis tau li no. Neeg ces yog kuv txav tis mas ntshe yuav muab kuv khawb kuv de, yuav sawv khiav. Yog ib tug neeg angel es to taub zoo es cia li hais tias, I belong to you, los yog cia li hais tias, kuv yog koj tus lawm. Nws cia li ua li kuv tus poj niam, kuv twb yuav tau ntev ntev los lawm nyob twj ywm xwb. Ces hmo ntawd wb cia li nyob ntawd, kuv yeej txiav tu tag nrho kuv cov hluas nkauj qub tsis mess nrog lawv, txiav tag nrho kuv cov phooj ywg txiv neej tsis mess nrog rau lawv lawm. Pw tag kis ntawd wb sawv los ces kuv cia li mus sawv ntxov ntxov mus xa mab nas. Xa mab nas zaum no mas yeej muaj mov noj tom chaw xa mab nas tib si, noj su noj hmo tag tib si kuv mam los. Tsaus ntuj kuv los tsev ces kuv iab oo twb npaj phuam da dej thiab npaj ub no coj kuv mus qhia qhov chaw da dej, rau qhov nyob Nplog teb mas lub nab xab nyob nraum zoov ces mus da dej nraum zoov xwb. Ces nws coj kuv mus da dej ces kom kuv ntaus dej rau lub phiab loj loj puv tas ces wb da dej ces wb cia li sib luag sib luag sib luag sib hais ces wb cia li ua li ntawd zoo li nws twb yog kuv tus poj niam ntev ntev los lawm ces wb cia li los pw ces pw ces kuv seb nws tsis tshij seej lawm ces kuv thiaj li muab nws khawm nws sib zog nws ib teg no nws ces cuag li yuav muab nws tom noj li. Ces wb cia li kev niam txiv ces cia li los li ntawd los. Ces tag li ntawd ces kuv coj nws mus nyob tom doos ntauj, wb mus tom doos ntauj, kuv muab lub tsev rau nws tu, rau nws tsim ub tsim no. Ces wb thiaj li los xyuas wb niam wb txiv nyob pem Nas Xus. Ces kuv niam kuv txiv lawv thiaj li muab nws hu plig, ces xa wb rov qab tuaj. Ces qhov zoo tshaj plaws ces kuv yuav tau tus nyab kuv niam ntshaw ntshaw rau kuv niam, kuv niam pom kuv tus nyab lawm kuv niam zoo zoo siab kawg, kuv txiv los zoo zoo siab kawg. Tsis paub hais tias kuv niam ntshaw ntshaw kuv tus nyab vim hais tias ntshe kuv niam lub neej yuav los xaus li ntawd. Pom kuv tus nyab ob zaug xwb ces kuv niam zoo zoo siab ces kuv niam tau tug mob, mob hnyav hnyav tam sim ntawd xwb ces kuv niam lub neej cia li tag. Ces kuv niam tso kuv tseg rau kuv tus poj niam. Yuav yog tus poj niam nws xaiv los tu kuv los tsis paub, los yog hais tias nws paub tias nws yuav tuag sai sai nws thiaj kom kuv tawm los khwv nyiaj rau nws thiab yuav tus nyab rau nws pom. Kuv niam tuag tag, kuv quaj quaj kawg. Kuv mus txog tom kuv niam lub ntxa, kuv hais li no rau kuv niam hais tias kuv yog tus tub uas kuv mus kawm ntawv deb deb, kuv twb tsis tau nrog koj nyob hauv koj lub xub ntiag ib zaug, thiab kuv twb tsis tau hais lo lus hais tias I love you mother rau koj. Ua cas koj yuav los mus sai tag npaum no? Tiam sis tsis tu siab koj nrhiav tau ib tug nyab rau kuv lawm. Kuv yuav hlub hlub tus nyab koj qhia rau kuv thiab koj kom kuv mus yuav. Kuv yuav hlub nws mus tas kuv tiam. Ua neej, kuv niam tuag tas muab kuv tso tseg, ces kuv poj niam ho tau ib tug ntxhais zoo zoo nkauj zoo zoo hlub rau kuv thiab. Tag ntawd, ib daim ntawv daj daj tuaj qhia kuv hais tias Fab Kis thiab Nplog yuav xa kuv mus Fab Kis teb kom kuv mus certify kuv qhov qhia ntawv Fab Kis teb rov qab los, kuv thiaj tau mus Fab Kis teb. Ces kuv lub neej kuv muab xaus li no, es iab oo wb ua neej los txog tav no tau 53 xyoos lawm, kuv 75, nws 70 xyoo. Wb yeej sib hlub, yeej tsis muaj kam sib ceg, tsis sib cav, tsis sib ntaus. Kuv yeej tsis mus tham hluas nkauj, kuv yeej tsis mus ua dab tsi lawm, vim hais tias kuv twb commit, muab commit rau nws lawm hmo lub hli qaim dawb paug ntsia ntsoov wb, kuv yeej commit, kuv yeej promise rau lub hli hais tias kuv yuav hlub tus poj niam no mus kom tag kuv tiam neej. Kuv cov hluas nkauj qub kuv yuav muab tso pov tseg kom tag. Kuv tsis mus mess nrog rau lawm. Kuv cov phooj ywg peb haus dej haus cawv, peb niam sib hlub, kuv yuav tsis mus nrog lawv ua phooj ywg ntxiv haus dej haus cawv, mus cuav zos ntxiv lawm. Kuv cog lus li no. Ces kuv zaj neej neeg yog ib zaj neej neeg kuv xav qhia rau cov ua neej hluas hluas txog kev kawm ntawv, txog kev xaiv nkauj xaiv nyab, txog kev hais tias tau ua niam txiv lawm yuav tsum muab commit mas zoo zoo es thiaj ua ib lub neej zoo zoo. Kuv tsis yog khav theeb rau nej sawv daws, tiam sis lawv thab npas Nplog muab tis lub npe hais tias cov mus 7 xyoo muab tis lub npe ua a cas, mus 9 xyoo los muab tis lub npe ua a cas. Ces kuv tsis khav rau nej sawv daws, tiam sis txoj cai muaj los li ntawd lawm, kuv yuav lub npe ntawd. Ces nej yuav tias nej li ntawd yeej khav rau peb los, kuv tsis hais li cas. Ces kuv muab kuv txoj neej neeg los kho li no rau nej cov mloog kom nej to taub zoo hais tias, o, nws lub neej nws zoo li no thiab, kev kawm ntawv zoo li no thiab, kev xaiv nkauj xaiv ntxawm zoo li no thiab, kev hlub niam txiv zoo li no thiab, kev commit yuav ua niam txiv zoo li no xwb. Ces ua tsaug ntau ntau na.